Motor hancur, ya Allah. Disuruh, Mak. Eh. Mia. Mak. Aduh. Eh, tolongin dong. Ini motor pada ini. RT-nya mana? RT-nya? RT-nya. Ya Allah, motor gua itu. Lihat, sapi kepalanya nggak bisa keluar, ngamuk. Tuh, motor kebalik. Ini sapi, sapi, sapi gila kali ya, apa ya? Dia itu ngap, dia ngap. Aduh, gua takut motor gua itu. Aduh, gak ada. Yang punya sapinya mana? Tarik, tarik Bu, tarik Bu, bener Bu. Awas. Mia, awas Mia. Pegang bawahnya. Mia nggak bisa. Iya, makanya udah Pegang bawahnya. Itu angkat aja itu motornya, mumpung Eh, angkat motor kurang udah. Eh. Enggak, maksudnya. Bukan. Aduh. Ya berak lagi. Iya. Susah itu yang kepalanya. Bukan, bukan katanya bukan. Susah, Pak. Nyangkut soalnya, Pak. Dipotong aturan. Astagfirullahaladzim, motor gua bener hancur itu. Allahu Akbar. Angkat aja itunya. Pak, Pak, tolong Pak motorku Pak. Pak. Tuh kuncinya, Dek, Dek. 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 Dek, Dek, motor ini kuncinya tuh, kuncinya, kuncinya tuh, kuncinya tuh, tuh kuncinya. Ambil kuncinya tuh di bawah. Nah, bawa ke sonoan, Dek. Oh, Paiza, awas Pak Paiza. Aduh. Ya, susah itunya ditarik. Lagi punya sapi. Dek, bawa ke sonoan, Dek. Dek, bawa ke sonoan, Dek. Nih, punya sapi keterlaluan. Ya Allah, bener-bener. Rusak motor orang. Pencet, Dek. Pencet remnya, remnya, remnya pencet. Besok samperin orangnya sana. Nah iya, ini yang punya sapi siapa nih? Hancur motor tuh. Motornya pinjin aja motornya. Tuh duitnya, duitnya. Jatuh, jatuh ya. Ini berani banget, Mak, Mak, Mak. Mak, Awas ntar kesini, Mak. Mak, antar kamu, Mak. Iya. Nyangkut, jadinya susah, Pak. Dipotong aja. Tadi udah diusir punya tuh, ntar bisa ganti rugi kalau Mana yang punya? Orang punya. Sono sama Ani. Makasih ya, Daya. Ani sono. Ini yang ini juga nih, tolongin keluarin. Gak kedengar kok motor jatuh. Deger gaji kalau itunya sapinya diem ya, kalau kagak di depo pindahin aja, Bang. Pindahin. Ya punya sapi nih. Lagi jalan gimana? Tak kita harus selunduk ayo. Ayo kita pergi biar sampai gemeteran.